开始喽。 把他们都礼拜六、礼拜天可以嘛？他都可以。那个，因为现在的活动开始，7月开始就是六七跑不掉。哎，那其他都可以。但是星期五这样那个，他就是一天啊，一天啊。 两个人时间嘛。你这开始，你要开始做资料了，对不对？在7月中旬呢，7月初啊，你看，还不8月份，很多人有这么多。 8月多少啊？在比赛。7月份还没，还不会。 7月5到15号。 我们7月每个礼拜都有了。 好。 5号就开始了。 开始了，7月5号开始了。 哎，8分。 7月10号。7月9号。 你就是关于 礼拜五，礼拜四。9号。 礼拜四跟礼拜五吧。 没有，没有，9号跟10号。15号，你要讲18，18。 5号、12、19、 不用这个啊，我这边他也不用来，对， 不用，不用，就是做自己的啦，就是做自己的，哎。大概谈几个小时。 7月9号，8月。 9号还是10号？9月。 你们开车吗？开车比较方便的，我们开车。 金发是早上，你看，下午。 要7月9号。7月9号。定好了吗？要不然9号跟10号，9号跟10号。 好，9号跟10号。 还9号吧。10号去原住民的可以去报。 时间是什么时候？下午，早上。 啊，跟着早上就能早上去面包。 这个我们都没有关系啊，你不用考虑我们。 反正我们是两天嘛，一趟就两天，第一天，你看，哎，都，本来那边， 然后早上是这样，下午只听到。 这个不是，把他们都， 7月份就是差不多不多啊，我们是7月第一个礼拜就开始。7月第一个礼拜。 好，那 7月18。 还18个， 哎，早上。 早上。 因为下午很多人呀。早上没有事了。 18。哎。还都，18是星期几？不是星期六吗？ 礼拜六啊。 那就17号咋样？这句话就是变成，哎呀，masasifo, masasifo. 哎，都，早上你是，哎，过来就变成，在辛苦。 Mangata ko singko to. Mangata. Mangata. Ay, 很近。 好，那就是早上比较，下午几点？3点半。3点半，哎，8号下午。 去成功顺便吃那个， 对对对对。 原来那个是爱面的辛苦的。哎，每次去，我去成功，有去吗？也是常常的。 我对了。啊，经常还带我们去打饭的，你看，你把自己的想法把钱给他带到了。 啊，你。 Mangata no, 这个，我是比那个白色心里的。这个成功是 这次成功第二次面。 那蒋长老是拜拜拜过了，然后你是在后面啊，对，拜拜过了，拜拜过了，那个连，刚刚7月的31， 20几，20几， 20几可以啊。7月，哎，你可以要在30跟31，不是31跟1号，8月1号都可以。 我们告诉了。 啊， 这两个没有上班的人，你选我。 有所谓的，是有所谓的。 他们只会害了，不会是结尾。 对。Ay, mati'alay a. 好，那部里方面所说的，来，那么最慢的啦，我8点半啊，9点已经就结束了，来，希望各位啊，等下我们一定。 Ya, kalas. Kalas, kalas ya. Bukan itu, ano, kalas. Itu, pasti ya, kalas. Ini bukan dia punya, oh, dia kalas. Hay. O faloco' no faloco', kalasay yo. Kan ini. 所以说，o midipotay to laloma', kona mihecaan no faloco', kalasay ya. Sa, ira sa pangangan to kalas, kalas. Nawhan, midipotay. Ina ko kalasay, ira. Nawhani. Sano, ya, kono sano, sima no kakoitiya, 所以说，roma sana, ora kalasay, 所以说这是 kalas, pangangan no kalas. Ano paka, tama iso, iyo, ato, ano metay, ato, ano lawac, ayo ko mi'ami'ad sa, ano mafalic ko nira sa, saan sa nira. Ato kora kana kora makaasay, kora, Ngasaw to itiya, ay ko sasowal kora mato'asay. Kora ngasaw niyam haw. Ano ira ko 敌人在跟你在前面啊，要 mana ngasaw. Kora sapakati kora sematan ako i Cipusanoan, 这个两个 mato'asay ko pakay, ira ko malalan nira. Ano caka matira kora malowahay a pakaliten a, ano masasawa haw. Papaytemek i, a manina cingra. Ano hanay to a misapakini to faloco' nora mahaolahay a kato nang pala, kato sa, ora ngasaw kora, ora lica ho, ano momali' kora lica ko lica ho. O yata kacimanan ko lica ko lica, kaya masawan a momali'. Pakayraay sa kora wawa ni Taran. Ira kora wina ta, Taran kora wawa ni Sematan. Olah kora sa kapah no 另外一个 a ngasaw. O pakamita no mato'asay kora malalamoday. Jadi, mako saka ahiya kora ngasaw kora no, kora ta kora tatosa, ha? Pa'ina ko salikaka no ka'inayan no 另外一个 na to. Kora kita, ano pakapita ko wawa niyam a Sematan. Pakayraay kora tatosa. Koto ciwawaay kona ci Kosemat, cecay a wawa nira ko wawa ni Kosano. 可是那个没有结婚啊。 Samaanay ko kakala tora ngasaw, cecay laloma'an haw. Namatiya kora, hay, nano matiya mapakami tora mato'asay na. Pa'osi ko cecay faki sa kira. Apa kami kan kora wawa iso tora ci Kosematan. Nagkapa'ina pa'inosiay tora mato'asay ini. Cecay namatiya ka pakamiten mato'asay. Cecay namatiya ka wawa kora ngasaw. Sa o maan kora katihay a ngasaw. Lalici' matini. Ora lici' nini aw. Tatapangan no mangaliya. Mana mahal kako. Ina sa kora lici', kora lici' ni ka tatapangan no mangaliya, tayra tiya no, ano lici' no ci'okakay. Ci'okakay kora lici' nini aw. Samatiya sa, ya, kita, mana ma tolo miheca kora kalaliyas nira kora ngasaw, sa kira. Ay, sa kora kasi nira sa. Caay ka papina kami a laloma'an. Ito sa pinang. Kami singka kami kona ngasaw, sa kora faki kora liway ito na mangaliya. 总有一天 ira kora faliyos sa kira. Ma'alol kora ci Faay han nira. Ma'alol nira sa kira. Saka mikilim to kora cenci a monali', kora lici a monali'. Mipay to tora cenci a ngasaw a faki. Anini ho ko wawa no niyam, alan ho ma'alol nira a ta'ong sa kira. Namatiya mahaen kora faki kora lici ato cenci haw. Tati mamahaen kamo, pakafita namo ko wawa namo haw, han kamo pa'osi. Ira kora kalalifet ira mataci ato nini sa. Matira sa ko ma'alol kora wawa nira ci Faay. Ira ko cecay faki, ino cenci a faki kora tayra ni ala. Ni ala ni ciway kora no lici a tamo. Matira sa, kamo no cenci a faki ko mialaay kona wawa niyam, ya, tatiko, ya, kita matatiko. Ira sa, 就是又回来了, matatiko to kora ngasaw itiya ho. Kora ngasaw ra kora nini kora itiya kora ma'alol kiya wawa nira haw, cenci a faki ko mialaay. Matira kora no lici a sa, kamo to miciway kamo ko wawa niyam kora ci Faayan. Tako, nakatani, saman pakiya. Faki kora lici ato cenci a, ano ta'ong kora lici a faki, kora cenci a. Matira ta, matatiko kita. Anay ko wawa ita. Pa'ala kamo, wawa ita, pamanan. Pacok sato to kolong kiya lici a sa kira. Pacok to kolong. Itiya to matatiko kora ngasaw, itiya kora monali' sa. Sa mahanini aw, 还是有分开 kora ngangan nora 林家 to 曾家，是同样的一个 Monali'. Mahaenay kora kahaen nira, kalaliyas nira kora ngangan sa. Aca kahan kora pa'alo nora wawa nora 林家 haw. Kaya ko matalatek ko. Mahaenay kora takacilin kora ngasaw tona maki. Kora maki hananay haw. Motoya sasowalen ako, i 上个礼拜. Ano caka nora maki, caka to roma no tomay hananay. Mo^cel i tapangan no tayni ho, ma'afong mahaen. Sasowalen to no kaping, tiya saan mo^cel ako ko tapangan tayni ho, ma'afong to hananay no kaping. Ato kata sasowalen to kaping. 光会讲又不去接受人家的意见。Hananay kora faki nora 林家. Ano awaay kora matiraay a faki nora 林家 haw, 就是 dat hananay kora tatapangan nora Monali' hananay kora ngasaw sa. Anini sa, kora 曾家, 林家, caay ka ngasawan kora ngasaw kora. Ano maan anini, kora 林家 a ngasaw, faki anini. Sato to, 会讲话的啦。Awa ko kaciyaw, saka sa kiya to, kiya 'orip nora ngasaw nora 林家. Ema ko maanay a kaciyaw, wa kimaray. Hay, sato ko sowal nora faki no 曾家 anini. Namahan, namamaliyang ko sowal no kapongan a sowal haw. Anira ko maan kiya, ko kakawa no ngasaw, ano maan kiya, pakoto to i kawasan. O samali'angay a 林家 kora ngasaw ini, pakoto anay haw. No taw san, 一户一人 ma. Pa 一个人 i masa'opo to raan. Nira san a masa'opo pakoto. Hay ka haya. Anini ko liyang nona ngasaw ini. Anini sa taw. Malahadaw, malahadaw ko no 林家 a faki, ko no sasowal to faki anini. Awa to ko sasowal nira. Asa anini, ini kapolongan haw. Awa to, ano pakayni i kiwkayan haw. Kora 林家 haw. O 相当有名的 kora 林家 anini, ko singkoay ko sinan nara. 这个是一个比较知名的一个天主教。 Aw kora 林家 ni, kora roma 林家 no Monali' a 林家 haw. Ini sa ko Sokiwan, ini Antian. Naka, oniyan a roma 林家, o mirarakatay ko pilihay nira. Mirarakatay ko itiya, o rakatapangan nira kora no 林家 to no Monali' hananay. 很优秀的基督徒。 Ta namahan kora wawa nira kora ci Paay. Sepaten 三甲的关系 haw. Ano, kamo no, mana ni to, kata ko wawa nira, ko kona ko 基督教 anini. 基督教 anini, 这个天主教、 基督教 anini, 不分上下。 Awa ko 基督教 anini saan, 基督教 mana? 对， 天主教。 基督教。 Sa ora pakayraay sa i ngasaw haw, mafene' kora kiwkay. Hay, 很奇怪。 Anini 也是一样。 Ora ya tanini tora Kawas haw. 然后 这个 林家 niya, ngasaw no 林家 niya haw. 还会讲说， 哎，ko Kawas to tora na. Awaay to misalisinay ni. 很奇怪。 既然你是 mitooray to no ngasaw, 那你要把那个什么改造了，改造什么改造，这个 wawa nira ni. Ano taro ka ci'icel sa i pakayni Kawas haw, ano ko mana tay, ya, paham kora tosa ko 林家 ni kira kora saan. Kora 一个 林家 是，我是说，那个 一个 林家 是 500。 以前那个 林家 都是一样， kora Monali'. Ito ko ay tara kora 林家。 Caay sa ko niyam ko nini sa. 又回来到 陈家 的 Monali'. Hanay kora ngasaw kora, 这两个 Sa, pakayraay kora sa'osi kora ngasaw tonini. 这完全没有办法去传承了，还是有这个心呐，有那个， 哎，他们以前的老人家， Masowal no roma niya, 到现在还是一样。 Safafali, ano so'elinay kora fangcal kora mikiya ta Monali' sa. Monali', tangawan Monali' kora licay kora na, 应该是没有这样子，所以说，人家 Monali', 人家 Monali' 的。这个 rakat ko matini haw, ata ko mana ita, ngiya ko mato'asay, 这样子。Sa, ano caay ka pakayra kita ko matini, fana' kami kora mahaenay ko mato'asay, 这样。 Sa ira kora matini, 这是到处去问那个。 Milicay aca, sowal sa ko taw sa, 有的会很惭愧啦，啊， sowal ko taw sa, 反正我们是课程嘛。 好，masamaanay kora ngasaw itiya sa, ka'osi, ano mitengil sa, ano. Sa, tira ko ba, i warwar kora matini ini. Sa, tira sa ko ba, kita na. 钱不要签哦。 对啊，哎，你不知道？ 哦，堂课一张还是我们请堂课？ 那个好几天的了。 啊，还有什么呢？老师， 有没有补充的？ 啊，还有在， haw. Ano miteka anini. 总算也是结业了吗？没有嘛，结业了嘛。没有回家。没有回家哦。 回家才是。 啊，teka anini. 来，到底在怎么样啊？好笑的。 Ina ito, o pitaknak namo to, anini, 有称呼说，啊，Pacidal, misa'oraway, sapilipay, sakalalaay, sa kira nino, niyaro', paro to ko pisarawan, mikiman niyaro', ira misahak, kamo, iraw, sa, makoy, ira. Ira, kita o masamasaway, sayay ako kona, sayay ako to'as. Ito ngasaw koran. Ira ko roma ngasaw ira, o 后来追上的人。啊，kita o sa'oraway. Ini mara to ko sa. Ira ko tolong to pita'ong to ko ayaway a matikos. Nani tayni kira kira sa, ay, kira kira sa, ano, kira mara kira kira, kena, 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 铁道外啊，姓李的跟姓陈的啊，姓叶的跟姓高的，就是 mararamod itiya ho, 'aloman, mararamod. Marawraw to kira i ngasaw, ira ko i kiso i, 本当, tayni kami nani, ira to ko ngasaw iso. 母系社会的这样，ira ko tayni roma i, 有叶家的，有黄家的，有叶家的，就是叶家的 ngasaw. Ira ina to mama kira, ira pakayra ko misaraway ako Pacidal. Ira o 两千多啊，都有快祖先而已 了，ira ngasaw a, ira kalasi. 我说妈妈，哎，都已经是被底端了，那人家是要落地啊，就是他已经是头目的上面就是顾问嘛，顾问的上面就是那个80-90岁的，也80了，我也不知道， 有概念的，我的爸人家马上来，是什么的说，原来这个， Pakarawan ta. Kasi mapakacaw la, yung ano mo. Ay, pinanga, i, papicokira mo kira, may ko, mama ko, may ko, kaya, mama ka, mama ko, ya, 前3天就联络，我把这个关考虑到。 Ini kiso anak saya pakasis. Ira, Mawad mapatay. O to niya sa to saan ya. 29号，是不是？ 你说我们那是7月9号啊？ 没有，没有，结束了吧？ 7月9号、10号的。 10号、10号、9号。 10号不是 10号、 10号、10号、9号。9号早上多少人？ 10号我们就， Ay, paicin yo. Cecayay kira. Awaay kira mato'asay, sowal ni Syokin makami. Awaay kira matengay matadi. Tayni, sowal ni cecay. Jadi, haw. Sowal ira, ira matadi mato'asay, parang ko si Aki, si Aki. Awa to ko ito, ira. O, ay, ira, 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 cecay namo kapahanan a, namo i, 因为马太林是我们的旅馆，对。同一个村落里，花莲县玉里镇村落里，泰林村长，泰林，这个，哎呦，没有错了。 还有没有呀？一个里，这个镇呢，他这个从那个人啊，他们都是任何人嘛， Pakayni, ya, ala kawan, kuli. 他们最厉害的还是吴凯总统，从雾台搬到台东。哇，厉害啊！ 关山几乎都是白沙湾的人呢。富源， 富源啊。 哎，那边以前，啊，这不巴拉的有。哎，这样，白沙湾富源。 关山嘛，对吧？原住民。西个，我你那个便当我吃饱了。 这个我们要便当是我们的。 刚刚帮你关了。 而且那个要交的是，刚才我们两个人，哎，4个小时啊，在这。互相啊，很快啊，马上4个小时。那你做参考啊，啊，张老师。 好，好。对。还有那个谁，蒋义贤的那个谁， 你那个资料都要给我呢，要不然我怎么去核销啊？ 不要，不要。 那个要给我，还有那个相片。 研究所。 对。你那个，原始资料在你那边还是在你那边？ 什么的？ 我们申请的那个课。 原始资料。 哎。 我不管了，不能。 在你那边嘛？ 没有啊。 那就去申请看看。好，好，辛苦了。对啊，你那个完全我那边不是啊。 原始资料。 对啊，当初申请的时候，因为不是个僵尸啊。对啊。 相同的，像我们的也是。 这个吗？ 要不然怎么核销啊？你那些资料没有给我。 哎，这样子。 他走不动，我就知道了。那么你本来，哎，那市总。 不会通过。所以我们课程审查。 对啊， 我那些原始资料都要有啊，要不然怎么可能？ 原始资料应该都在他那边哦。 问题是你没有给我，我没有配合的，你没有存档啊。 后来你们不是我都有寄给你们？ 哇。 都有寄给你们，就是那个 我有看过，那个不是。我那边是写桃花端社区。对。对，啊，问题是现在报上去的不是桃花端社区，是他是讲师，他那个头衔不一样的。对，我那边是那个李姓，阿美族李姓的那个访谈，田野跟访谈啥的。他问题是你报上去的不是这个啊。 我这边他没有在写，那我再问他看看。 这个我们符合了。今天是最后一天呢，最后一次了，不知道。对啊，今天我看到文章那个，今天最后一次了。对啊，现在的课程是最后一次啊。啊，我那边的是到8月30的，你给我的那个资料，所以说都不符合啊。 哦，你那个是下学期，他上学期的。 啊？ 上学期跟下学期的。 那我搞不清楚，那现在。 就是我们资源中心就可以过来了。我们银行他都是要用资源中心下。 他是有下学期的，对吧？然后资源中心是有不知道去年有同仁承办过啊，我们资源中心的，啊，现在就是我要核的是核布大跟那个我们资源中心那个同仁承办那个，就是那个原始资料都要给我，我才有办法核啊。 没有，他现在说，啊，明天我把那个布大该核的那些东西，我就用资料夹。 那个是OK，问题是呀，当初申请课程的那个， 那个 呀， 计划书， 我要那个了。 好了，好了，哎。 后面的变更5号。